L'ho tirato giù l'albero davanti, che mi sa? Mi ho tirato giù l'albero in mezzo, l'era Eh? L'ho rialzato l'albero, ma ne fissate Ma poi vabbè fa niente, usalo come sta Ahia! Vai per l'albero di farà Che cazzo sono senza legno Eh? Dov'è un po' di incendi Vai vai vai, tanto vuoi ci sono un po' Sì, ok scusate Ehm... Se vuoi Eh, adesso quel tiro Buua Non c'è un po' di run, da qui Eh, avrebbe avuto bisogno di sotto un po' di aiuto No dai Ah, l'ho sceso Cazzo Tu le resta, Giorgio Eh Ah, fai un culo Ah, qua cos'è il primo piano che qualcuno mi dava a scuola Arrivo Raga, qua c***o Ignoratela ancora Ah, qua c***o sono morto Sì chiare, sì chiare, sì chiare Sono morto Ho ucciso il border No, c'è un altro, c'è un altro Ho ucciso Grazie freddo Io sono morto per il fuoco Ok Tira esso, Giorgio Tutto qua siamo messi Siamo messi bene Ah Ma a me sta dicendo che stiamo affondando ma Io sono tipo crashato Anch'io sono crashato Io vedo la nave che sta affondando ma non riesco a muovere Ma che c***o è Ok, io ci sono Sto secchiate Sto secchiando Sto secchiando Sto secchiando Sto secchiando verso il lato sinistro della nave Io Sinistro Ok, perfetto Possiamo riprovare a tenerlo Io riparo No ma adesso è tutto controllo Adesso Giate l'acqua per spegnere il fuoco Tutto sulla stanza del capitano Sto secchiate meglio perché siete secchiando il nado Sì, ho provato a secchiare sulla stanza